Dyma ni yn Academi Chwaraeon Llandasi yn Abertawe. Mae Cymru yn chwarae rygbi mewn rhyw awr yn Caerdydd, ond fydd merched Wrecsam ddim yn poeni am hynny. Gêm galed iawn, yn disgwyl merched heddiw. Mae'r tîm ar fi'n dod allan fel ydych chi'n gweld. Gan i weld lle mae Wrecsam yn sefyll yn erbyn. Swn i'n cysidro y tîm cryfa yn y gyngrair. Tîm llawn, tîm Crig yn Abertawe. Dwi'n edrych ymlaen i weld Olivia Fuller yn chwarae. Dwi ddim wedi gweld hi'n chwarae i'r merched o blaen, felly gan i weld sut eithi. Dwy gôl i Abertawe ar yr hanner. Mae'n gêm dda, mae'n gêm gystadleuol. Wrecsam wedi gael am ddiffyn dipyn, ond maen nhw'n gwneud yn eitha dda ar y cyfan. Gôl gan Turner, digon taclus, a wedyn Wrecsam y tarnol yn syth. Amber Lightfoot yn sgorio. A wedyn camgymeriad bach yn yr amddiffyn, a wedyn os ti'n mynd i roed chydig bach o le i Katie Osford, mae'n mynd i yn cospi ni fel nath un o Swansea.com, felly mae yna gêm, mae yna bwyntiau ar gael yma. Mae eisiau amddiffyn yn gadarn, dwi'n meddwl, yn yr ail hanner, a gobeithio cael y bêl fyny i Rosie Hughes chydig bach fwy na nathon ni yn y hanner cyntaf, so mae'n gêm dda. Maen nhw up for it, fel nhw'n dweud, so gawn ni weld. Wel, tair i ddwy yn y diwedd. Katie Osford eto yn sgorio eitha cynnar yn yr ail hanner, peniad yn y cwrt, a wedyn Carrie Jones jyst yn cael gôl hwyr rili, ond oedd hi'n mwy neu lai drosodd erbyn diwedd y gêm, felly canlyniad teg. Dwi'n meddwl Abertawe yn llawn heiddi ennill nhw oedd y tîm gorau yn yr ail hanner. Nath yr amddiffynwr newydd Fuller ddod off hanner amser, dwi'n gwybod oedd hi wedi brifo, felly nath nhw Wrecsam golli siap chydig bach yn yr ail hanner o ran yr amddiffyn, felly sydd wedi gallu bod wahanol os oedd hi wedi aros ar y cae, ond dyna ni, tair gôl i ddwy ymlaen â ni. Dyma ni ar y ffordd cae ras i weld y gêm yn erbyn Harrogate. Da ni'n freintiedig iawn efo teithiau Cymru heddiw, neu fel mae cochion De Cymru wedi alw y beastie bus. Fel da chi'n gweld, mae'r tywydd yn ofnadwy. Tydy'r tywydd ddim wedi gwella, ond mae canlyniadau Wrecsam bennaf wedi bod yn well yn ystod mis Mawrth. Buddugoliaeth bwysig a debyg i'r perfformiad gorau ni oedd i cartre Lenny yn Morecambe yn ennill 3 gôl i 1. Cadw'r un tîm a Oli Palmer yn dechrau, McLean yn chwarae ganol cae, Mendy yn chwarae ar y chwith, a'r tîm yn chwarae, edrych fel bod yna batrwm da yn chwarae, a bod y balance yn ganol cae yn arbennig, James McLean yn sgorio ac yn chwarae dda, a Max Clyweth hefyd yn chwarae dda efo McLean yna i'w gefnogio ar yr ochr yna. Felly, mae'r canlyniadau wedi bod yn mynd yn dda, 2 fuddugoliaeth yn mis Mawrth. Da ni ar y ffordd yma i'r cae ras heno i weld Wrecsam yn chwarae Harrogate. Dwi'n meddwl bydd y tywydd yn wych, ond gobeithio fydda ni'n gwenu a Wrecsam dal yn drydydd a cyfle i gryfhau yn safle ni heno. Iawn, dyma ni, tu allan i'r cae ras cyn dechrau'r gêm. Wrecsam wedi enwi yr un tîm am y drydedd gêm yn olynol, sydd yn arwydd da, bod pethau yn mynd yn eitha da, yr un eilyddion hefyd. Felly, mae gen Harrogate yr ail record gorau oddi cartre yn y gyngrair, ond Wrecsam sef yr record orau adre. Felly, gobeithiol iawn am fuddugoliaeth, rhywbeth fel 3 gôl i 1, a fydd pawb yn hapus. A falle bron yr un mor bwysig ydy fod James McLean ddim yn cael cerdyn melyn, mae o ar 9
a os yw'n cael y degfed heno, fydd o'n colli 2 gêm, ond ar ôl heno, mae'r cardiau yn mynd yn ôl i'r dechrau, so gobeithio bydda ni'n iawn. Wel, dyma ni nôl yn Gaerdydd, oriau yma yn y bore, canlyniad siomedig, perfformiad siomedig, dwi'n meddwl oedd pawb yn disgwyl i ni ennill heno gan gynnwys Phil Parkinson. Harrogate ddim yn gwneud lot o ymdrech i ennill y gêm, yn gwastraffu amser o'r munud cyntaf amddiffyn efo 10 dyn tu ôl i'r bêl yn aml, ond Wrexham ddim yn dangos digon o greadigrwydd a dychymyg i dorri hynny fyny. Felly, gêm gyfartal, digwydd bod, gollodd Mansfield a MK Dons oddi cartre, felly dim gymaint o ddifrod yma yn hynny, ond nath criw ennill, felly maen nhw wedi dod o fewn triffwynt ohono ni, chwarae rhywun maint o gemau, a mae gen Stockport's gêm nos Iau. Felly, chydig o siomedig, James McLean hefyd wedi cael cerdyn melyn, felly fydd o'n colli'r 2 gêm nesaf, a fydd hynny'n golled, mae o wedi bod yn chwarae'n dda yn ddiweddar. Felly, just gobeithio gawn ni fuddugoliaeth mewn gêm adre eto dydd Sadwrn, a wedyn os da ni'n cael triffwynt safanna, fydd 7 pwynt o 3 gêm 8 yma ddim yn rhy ddrwg o gwbl. Felly, ymlaen â ni, a gobeithio gawn ni weld y bêl yn mynd i mewn i'r gôl, achos nathon ni ddim wneud heno. Iawn, dyma ni ar y tren ar y ffordd i'r cae ras. Mae gennym ni rhywun arbennig yn ymuno efo ni, un o gefnogwyr enwocaf Wrexham, Geraint Lywgreen, sydd wedi bod yn canu am y tîm dros y blynyddoedd. Felly, gêm yn erbyn Tranmere pnawn yma. Gêm gyfartal yn erbyn Harrogate nos Fawrth. Sut oeddech chi'n teimlo ar ôl y gêm yn ei hadau? Gutted. Na, dipyn o siomedig, ond ti'n mynd i gael gemau fel wrth gwrs licio, so ni'n gallu dangos mwy o ddychymyg a torri nhw lawr, ond ddaren ni ddim, ac na fo, chwarae teg iddyn nhw, nath nhw'n gwneud job, a gobeithio bod Tranmere ddim wedi edrych a gweld sut ti'n mynd na. A wedyn, dim di llwyddo i sgorio ar ôl 2 fuddugoliaeth yn y 2 gêm cyn hynny. Ti'n disgwyl unrhyw newidiadau efo? Wel, fydd McLean allan byd, so felly mae'n bach o siom, mae'n rhoi rhywbeth i ni yn ganol y cae, mae'n chydig bach yn glyfrach na'r tîm yna gweddill yr adran mewn lot o ffyrdd. Glyfrach mewn lot o ffyrdd, ond yn dipyn o ddwl mewn rhai ffyrdd, fel y ffawn na ddau golli'r gemau. Felly, yr unig newid, swn i'n falle meddwl wedi dod o Bolton i fewn yn lle Barnet, ond oedd gath o gyfnod reit da bydd oedd ar y cae nos yn y blaen, dwi'n reit apus. Do, a be ydych chi'n disgwyl Luke Young i fewn yn lle McLean? Ie, swn i'n meddwl, ie. Wel, nath o dda pan ddoth o ar y cae hefyd, dros fawr, nath o'n dipyn o wahaniaeth. A Tranmere heddiw, ydych chi'n ffyddiog? Ti'n gorfod bod ffyddiog yn y Tranmere, dwi'n gwybod. Wel, yn ddiddorol, gan ni record dda yn Prenton Park, ond da ni'n wedi cyrraedd yn y cae ras ers blynyddoedd, felly gêm Derby wrth gwrs, fydd yna awyrgylch dda, ond dwi'n teimlo fod y ffydd dod yr ochr arall y tren yma. Dwi'n meddwl bod hi'n must win, ond mae pob gêm yn must win. Dwi'n meddwl, fel arfer ar ôl performance siomedig, da ni'n dwysio nôl, felly disgwyl hynny heddiw. Ie. Iawn, dyma ni yn y cae ras, mae bws Tranmere Rovers yn gadael tu ôl ni. Da ni newydd weld y tîm. Mae Stephen Fletcher yn dechrau a Luke Young i fewn yn lle James McLean, sy'n colli 2 gêm. Be ti'n teimlo? Hyderus? Hyderus rwan. Wel, dwi'n meddwl ffaith bod Fletcher yn dechrau golygu bod ni'n mynd amdani o'r dechrau falle, sy'n
Beth does ei wneud, dwi'n meddwl, yn lle trio cael gôl yn hwyr, mynd am i ar dechrau. A ffaith bod Young yna ddim yn fawr o syndod, Marriott ddim ar y fainc. Na, hwn yn sioc fwyaf. Ydy, mae Sam Dolby nôl ar y fainc. Jack Marriott wedi methu un cyfle da nos Fawrth, ond dwi'n bod yn dda ers cyrraedd, falle yn edrych yn fygythiol yn ddim fel sgorio. Gêm bwysig, da ni'n gobeithio am fuddugoliaeth a gobeithio gweld Bill yn mynd I mewn i'r gôl. Wrexham ddim rhannu'r un canlyniad sgomedig, beth ydych chi'n teimlo? Wel, dwi'n cael diwrnod da efo ffrindiau, so dwi'n trio edrych ar yr ochr orau, ond colli gôl gynnar, a wedyn dyna ddim digon o greadigrwydd yna I wneud yn byd, ond mae'n siomedig yn wedig ar ôl gêm Harrogate yna. Dwy gêm adre, dim gôl. A lle sy'n ni'n gallu fod, taswn ni wedi cael 6 pwynt. Lle da ni rwan, mae'n wedi bod yn ddiwedd nerfus iawn i'r tymor, dwi'n meddwl. Ydy. Mae werth deud, da ni dal yn drydydd. Da ni wedi colli cyfle enfawr. Dwi'n Wrexham byth yn ei pethau'r ffordd hawdd. Da ni ddim wedi cymryd y pwyntiau hawdd, ond mae gen I gemau yn edrych timau anodd. Ond da ni dal yn drydydd, dal yn y ras. A gobeithio da ni'n well tro nesaf.